Hapangni tahotai bongsong tabuk jengthek sampahawar chongmuni eba kowai to champah thangni road national highway lama o lama tabuk jengpa thakjak oro dini candidate nomination bulai nai omongkha Tipramot thani bokhaktei 9 halhali Asrambari ADC constituency ni bisingo khapjak arni candidate borong gunang Prosmit Debroma botini Seimbung bulai eba nomination bulai botini yaparnai candidate ni tabu sedote ekdom borok hom ko khalejak borok nasirajak tai tabu Ramchandra ni candidate borok botini o nomination bulai ni yaparnani borok no nasingai dongo ek sate thangai laina bagai tabu nasingjak engko aro candidate 9 halhali Asrambari ni candidate borong wana Prosmit Debroma bogni sakbai tangbo phaisok paika tai aro kobangma lukorno tabo nasinai tongko tausa joti reading laijak khambai khumbai khai thanan bagino reading lai tongo paidi jeng obno boso joti norno buskango tise phunumano je 9 halhali Asrambari ni candidate borong wana Prosmit Debroma ni je dinini je nomination bulai rimani obno jeng busuk borok phaike jeng obno tei jeng phununai buskangni je TTADC samori patanya bagino bo orbo candidate ticket manino botini obni nomination bulai dinani bagi tabuk tiarong jak nai tone chayakare kini kok TV kokorni koktuma Abang tautai bongsong pada jeng 9 halhali Asrambari ni candidate borong gunang Prosmit Debroma bai jeng pini je nomination bulai yapanani dikyo thangi tongmani tabu jote busak borok phaikya ba sabrong nasing tongko barina ni jora rangka obrong sei sari jeng puila kok saine puila sagade tinini je ni nomination bulai nani obo busak jote tinini proses tangutang balai hambai joiman bagoi nadi nomination to rinai abo to pok no kintu nomination ni ba baisbiya je kaisa commitment je sini lukro asawai je ano wansugoi je ano ani odigo je wansuk tomani wa sano fulfill khlailani abo si main kai nomination to party thanai phainai commitment jinis narmani abang try khlai tongo borok busuk bangka abo to ang saglak aro media rok no lekhawai nadi andorok saiman nai ge abono buskango to gabangma sini naharmung tongo sudo bujitima baisimi bongya bujiti hoi dokan bagi tam samuklanai je 9 halal Asrambari o je ano budinai rok bongni bagi ang kaham wansungani aborok tiki nahanan tongnai gabono tabu sum thanglai rally thangnai rally khama bising tei nomination play jomai nai amon pore sini kobangma tangpang tongo aborok busung play do hambai gai khabang dautai busung sangkhrai mankha je thangnai je 5 bosor rongi thangka oro khoroksa 9 halhali orom pasajak TTADC hapangko bawabor 2021 ADC o patainai borong gunang Ononto Debroma borong gunang Ononto Debroma Tiprasarno cukai camang dini obah hekino bo BJP thangi payo tamngi hingkai bo naidi 5 bosor ni bisingo bo samung obah heke je tam samung tangputang tangka bini ko bini jeng bini background bo saimia ko kono saimia ko pheba dini obah heklaina bo dini obah ke TTADC hapangko bo je IM ungi tomani Dr. Kahamai angai seat kahamai yang pus kahamai yang botini Ononto Debroma botini obah hekino tini je Tipramot thana yakare botini BJP ko join khlaimani jeng obah hai nukha tai oboni yagulo tai tongo jeng o jago je agi saiman kham je Tipramotha political party ni je president borong guna Rajesh Debroma bobo haikino yakari thangka tini je Tipramot thano tamo klai hingka ke mo je bubak grano je dukari klama hai obah hekini klan thangka je 5 bosor je obah hekino botini ADC hapango je IM ngai je obah hekino tong tomani bisingono botini obah heklai yakari klang thangka gal lukurok tabu wansugo bo obah yakar klang phano Prosmit Debroma obah ke yakar kelang buskang ni samungo kaham tangana buskang samungo te bo yapri kaham ke senai ba to phani bage bo se samung tang tongmani o samuno naharino botini obah ke ticket manai botini obah he candidate dengui tongo khapang taw tai bo song buskang salo bo samung kaham tangnai lukurong ni bage lukuro bisas klaino bono tini bini je samung tangmu nukuino bol lukurok bai tini usukai malai botini obah ke ticket manai botini candidate dengui tini nomination bulai nan digi thangi tongo ka buskang salo bote bo samung kaham tangnai tai lukurok saimanai je bokok rimani lukurok tamo lukurok ni junggal tongno o lukurok ni junggal no topla ing thangmani yagolo lukurok ni samung tangnani obno bini yapri semong Prosmit Debroma mani nai tongni chayagare chini kok TV oi ato oto drani jatula oi gora kai badoro ari oro goi gotle ritlanna nata kasa bena rite tori sina susu bega en tomna
Hello. Ayo go. Saya go sana, go sana. Jika